Iz ulice ove neznane ima nas u ovoj knjizi, na ovim stranicama što nas dodiruju stihom. I kad odlazimo i kad dolazimo, prate kapi korake, svaki pokret, dodir niz lice, kroz kosu prstima. Pramenove noćne prepuštamo niz jagodice kao plamen, jezik vatre. Da li smo to mi u mnoge vekove zapisani, iščitani, al ipak za jutro spremni? Za sva traganja stiho izgovorenim rečima, utkani u ovu sliku noći kad se preliva preko. Naša tela u nestajanju, jedini osjećaj pokazani. Mnogo puta izbrisana slova, traganja. Pišem te u tišini filigranskoj, pesmo kao večnost nevidljivim proverenim slovima. Evo sad baš naš val putuje rekom, nosi i ništa više od toga u ovom trenu nemam. Tečemo u daljinu negde, samo to gde smo pronašli svoj početak i kraj, gde nismo slučajno, gde nismo zaboravljeni, gde smo pod sjajem meseca sjedinjeni.